Хуссар ӕфсӕддон зылды хӕринаггӕнджытӕ ӕмӕ дзулфыцджыты тохы бацыдысты. Сӕ хуыздӕр хӕцӕнгарз агтӕ, къустӕ ӕмӕ къоппатӕ. Ерыстӕ сарӕзтой быдырон уавӕрты хуыздӕр ӕмӕ хӕрзаддӕр хӕринаг чи скӕндзӕн, уый сбӕрӕг кӕнынӕн. Алы ӕфсӕддон хайад дӕр ӕрбарвыста йӕ хуыздӕрты. Алы командӕ дӕр фынгтыл цы ӕрӕвӕрынмӕ хъавы, уый нӕ хъӕр кӕны. Хуыздӕртӕн диссаджы лӕвӕрттӕ ратдзысты сын кубоктӕ, сӕйрагдӕр та сын бар уыдзӕн ерысты ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны архайынӕн. Ныр та уал сӕхи куыд ӕвдисынц ӕмӕ цӕмӕ арӕхсынц, уый федта нӕ уацхӕссӕг. Ерысгӕнджытӕ бирӕ хӕслӕвӕрдтӕ иу адджын ӕмӕ хӕрзад хӕринаг скӕнын. Архайджытӕн байуӕрстой иухуызон хойрӕгтӕ. Бӕлвырд амынд рӕстӕгмӕ. Бирӕтӕ куыд ӕнхъӕлынц, афтӕмӕй ӕфсӕддон хӕлцад ӕрмӕст гречкӕ, тушенкӕ ӕмӕ цай не сты. Хӕринаггӕнджытӕ архайынц службӕгӕнджытӕн рӕсугъд ӕмӕ алыхуызон фынгтӕ сӕвӕрыныл. Быдыры сӕ мигӕнӕнтӕ сӕвӕрдтой 12 раны ӕмӕ фондз дзулфыцӕн бынаты. Алы командӕ кӕны алыхуызон хӕринаг. Сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнынмӕ сӕ тагъд ничи кӕны, фӕнды сӕ тӕрхон лӕгты сӕ конд хӕринагӕй дисы бафтауын. Ӕцӕг хъӕбатыр ӕфсӕддоны хӕринаг кӕнӕм. Фыццаг хъӕрмхуыпп хоры алы хуызтӕй, стӕй стуры дзидза картофимӕ, халсартӕй салат ӕмӕ компот. Дзулфыцджытӕ дӕр иу ран нӕ бадынц, ныридӕгӕн хуыссӕ скодтой, пец бандзӕрстой, хъӕумӕ сӕ хӕмпус гуылтӕ скӕнын. Фӕлӕ уыцы хъуыддаджы дӕр ис сӕхи домӕнтӕ. Гуылы уӕз иу килограммӕй къаддӕр хъуамӕ ма уа. Дзул дӕр куыд дӕ фӕнды, афтӕ фыцӕн нӕй. Тебӕтӕ кӕнӕ формӕтӕ хъӕуы сойӕ байсӕрдын ӕмӕ сӕ гыццыл бауадзын, цӕмӕй сыл хуыссӕ ма ныххӕца ӕмӕ дзул ма басудза, уый тыххӕй. Жюрийы уӕнгтӕ лӕмбынӕг кӕсынц, чи цы хӕринаг кӕны ӕмӕ куыд арӕхсы, уымӕ. Хуыздӕр чи арӕхсы ӕмӕ алцыдӕр домӕнтӕм гӕсгӕ чи кӕны, уыдонӕн сӕ баллтӕ фӕфылдӕр кӕнынц, фӕткхалджыты та баллтӕй фӕивар кӕнынц. Ерыстӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаджы уӕлдай цӕстдард хъӕуы. Хуыздӕртӕ чи сты, уыдон сӕхи ӕфсӕддон хайӕдты рабӕрӕг кодтой. Ныр ӕрбацыдысты мӕнӕ ардӕм ӕмӕ дарддӕр сӕ тыхтӕ фӕлварынц. Ӕдӕппӕтӕй сты 10 командӕйы. Алы командӕйы ис дыууӕ адӕймаджы. Хуыздӕртӕн кубоктӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ. Уӕлахиздзаутӕ дарддӕр ерыс кӕндзысты Уӕрӕсейы ӕфсӕддон хайӕдты хсӕн ерысты ӕмӕ хъахъхъӕндзысты Хуссар ӕфсӕддон зылды кад. Гогаты Марат, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.